Saya nak bacakan satu hadis. Satu ketika langit berkata kepada Allah, "Ya Allah, izinkan aku hempap manusia." Langit yang begitu besar, langit ni tuan-puan sekalian, tak ada teknologi dan tak ada manusia yang boleh sampai ke langit, tak akan ada. Tempat tinggal para malaikat dan juga para nabi, roh orang-orang soleh, sahabat-sahabat semua. Masya Allah, langit berkata kepada Allah, izinkan aku menghempap manusia. Lalu Allah bertanya, kenapa? Kerana manusia ini makan nikmat-Mu tetapi tidak bersyukur kepadamu ya Allah, tidak menyembahmu, tidak mentaati perintah-Mu ya Allah. Lalu selepas itu laut pula berkata, ya Allah, izinkan aku menenggelamkan manusia ini. Kenapa wahai laut? Kerana mereka makan nikmat-Mu, mereka meminta-minta kepadamu, tapi mereka tidak mentaati-Mu, mereka melanggar larangan-Mu. Kemudian gunung pula berkata, ya Allah, izinkan aku hempap manusia ni. Lalu akhirnya Allah berkata, ini makhluk yang besar-besar ni. Allah berkata kepada makhluk yang tidak pernah berhenti berzikir kepada Allah ini, sekiranya kamu yang menciptakan manusia, kamu pasti akan mencintai mereka. Allahu Akbar, subhanallah. Tuan-puan sekalian, bukti cintanya Allah kepada kita terlalu nyata, terlalu jelas. Daripada sejak kita dalam alam rahim sampai sekarang, Allah lah yang memberikan segala perlindungan, kecukupan. Allah yang jaga kita, tuan-puan sekalian, saat kita tidak menjaga diri kita. Cuba bayangkan malam tadi kita tidur, adakah kita berpesan kepada Allah, ya Allah, tolonglah ya Allah, jaga jantungku supaya tetap berdegup, aku nak tidur ni, darah ni biar mengalir elok, paru-paru biar mengepam ya Allah, aku nak tidur. Tak ada. Kita tidur menikmati tidur. Siapa yang jaga kita? Siapa yang pastikan semua sistem badan kita berjalan dengan baik? Allah. Tanpa sekalian, yang kita tahu apa keburukan yang sedang berlaku sekarang dalam hidup kita. Mungkin ada orang aksiden, mungkin sekian, mungkin ada yang tersakiti dengan orang yang disayang. Tetapi yang kita tidak tahu betapa banyaknya Allah telah melindungi diri kita daripada keburukan. Itu yang kita tidak tahu. Kita tidak tahu sebenarnya musibah yang berlaku, rupanya Allah nak lindungi daripada musibah lebih besar. Subhanallah. Rupanya kenapa Allah halang nikmat yang kita nak, yang kita usahakan tapi tak dapat? Rupanya, dan semua yang tersirat yang kita tidak tahu ni akan kita tahu di akhirat kelak. Oh, patutlah Allah tak bagi apa yang aku nak tu, sebab melihat ada golongan yang dapat apa yang kita nak dalam keadaan dimurkai oleh Allah sebab dia jadi tidak bersyukur dan kufur dengan nikmat Allah. Lepas tu, oh patutlah aku diuji sakit macam ni, ya Allah, syukurlah aku sakit. Rupanya dengan aku sakit ni, aku tak berjalan jauh, aku terhindar buat maksiat. Oh, rupanya dengan aku sakit ni, betul lah masa sakit lah paling banyak aku berzikir. Yelah, masa sehat kurangnya aku berzikir. Kalau berzikir pun lalai. Masa di akhirat kelak lah barulah terbongkar segala rahsia. Kenapa Allah buat begini? Kenapa begitu? Allah tidak pernah silap mengaturkan daripada siapa kita lahir, walaupun ibu kita mungkin bukan ibu yang baik. Daripada mana ayah kita, walaupun ayah kita mungkin bukan ayah yang baik. Siapa anak kita, siapa pasangan kita, Allah tidak pernah silap. Siapa orang kita pernah bertemu, walaupun manusia itu menyakitkan hati kita. Sebab perjalanan hidup kita adalah satu journey menuju kepada Allah. Mahu atau tidak, kita tetap sedang menuju Allah. Kita tak ada pilihan. Perjalanan kita sedang kembali kepada Allah. Dan apa yang kita harapkan daripada Allah, bila saat kita mati, nyawa kita keluar, nyawa kita dah sampai sini, kita tak boleh buat apa-apa dah. Kita dah tahu sampai masa nyawa kita akan dikeluarkan daripada tubuh badan kita. Allahu Akbar. Saat itu tahukah anda, tahukah kita semua, tahukah saya, saat itu kita sangat mendambakan firman Allah. Allah berfirman, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allahu Akbar. Wahai jiwa yang tenang, Allah berfirman, kembalilah kepada Tuhanmu dalam keadaan kamu redha dengan Allah dan kamu dapat redha Allah. Fadkhuli fi ibadi, masuklah kamu di kalangan hamba-hambaku yang soleh, wadkhuli jannati, jemput masuk ke dalam syurgaku.
Tuan-puan sekalian, ini panggilan yang kita dambakan saat nyawa kita ditarik dengan panggilan, wahai jiwa yang tenang, kembali kepada Tuhanmu yang engkau redha dengannya, dan Allah Tuhanmu redha kepadamu. Tuan-puan sekalian, apa maksud kita redha dengan Allah? Ini syarat nak dapat redha Allah, kita kena redha dengan Allah dulu. Apa maksud redha dengan Allah? Yang pertama, redha dengan segala perintah Allah. Tahu perintah Allah tidak bertangguh, mesti taat terus. Tidak melambat-lambatkan hijrah. Bila nak hijrah betul-betul. Subhanallah. Kedua, redha dengan larangan Allah. Dengar, tahu ini Allah larang, terus tinggal walaupun kita suka. Walaupun benda ni kita dah buat lama, tapi tahu ini Allah tak suka, so redha je lah dengan peraturan larangan Allah, so kita tinggalkan. Kemudian redha yang ketiga tu, redha ketetapan Allah yang baik dan yang buruk. Subhanallah, Allahu Akbar, tuan-puan sekalian. Jadi firman Allah yang kita baca ini, sekiranya kita mencintai Allah, maka saya nak sebut sahabat-sahabat, marilah kita balas cinta Allah. Nak list bukti Allah cintakan kita terlalu banyak. Terlalu banyak. Tak mampu nak list daripada sejak lahir apa Allah dah bagi. Tetapi kita lebih banyak menghitung apa yang kita sedang minta hari ini yang belum kita dapat. Tuan-puan sekalian, bukti Allah cintakan kita terlalu banyak. Terlalu nyata dan jelas. Tiba masanya kita membalas cinta Allah. Balaslah cinta Allah. Marilah kita balas cinta Allah. Bagaimana membalas cintanya Allah? Dengan taat perintah Allah. Jangan tangguh taubat, jangan tangguh hijrah. Nak hijrah sungguh-sungguh betul-betul, dan tinggalkan larangan Allah. Itulah petanda kita membalas cinta Allah.